Moins de monde qu'à l'habitude hier au stade du Rey lorsqu'après un essai de Loubet, Perron, fort judicieusement sorti, enraya une attaque de Van Staveren qui lançait le débat entre les Aiglons à droite et le Sparta de Rotterdam en maillot blanc. Les choses avaient donc bien commencé, d'autant qu'Eriksson, auteur d'un beau slalom, lançait Hugues sur la droite victorieusement à la 10e minute. Après cela, le jeu se stabilisa, se ralentit même au point d'être monotone, les hommes de Snella se faisant dominer sans que Perron soit inquiété réellement, et ce qui arrive souvent en pareil cas, le gardien niçois se faisait surprendre par Walbeck après un service de l'ailier Meustege à la 28e minute, le score restant égal jusqu'à la mi-temps, mais avec un regrettable accident au cours duquel Camerini, victime d'une entorse, abandonna ses camarades pour grossir les rangs des blessés et laisser sa place à Aceri. Des changements de part et d'autre, une plus grande volonté des Niçois et sur coup franc sévère, l'arrière Vénéker de 30 mètres étonnait le stade et Perron médusé en donnant l'avantage au Sparta contre le cours du jeu. Castellani, remplaçant Loubet, se faisait apprécier et menaçait souvent l'adversaire, ainsi que Jouve sur une reprise. Eriksson, bien que très surveillé, et Molitor en nette amélioration et mieux soutenu que d'ordinaire. Bien supérieurs en cette deuxième partie, les Niçois ne parvenaient pas à trouver la faille dans une équipe qui jouait pourtant avec simplicité, sans fioriture, mais accrocheuse au point de pousser M. Eliès à sortir son carton jaune. Perron, peu sollicité, intervenait de temps à autre, et Hugues d'abord, puis Molitor, intelligent et combatif, manquait de fort peu l'égalisation. Mais comme dominer n'est pas forcément gagné, la défense azuréenne, pourtant en progrès, recevait le coup de grâce à 3 minutes de la fin par Kovalik, qui se jouait Disnard et Perron, consommant une nouvelle défaite qui n'inquiète pas Jean Snella mais n'encourage pas les supporters, ceux-ci attendant une réhabilitation.